Hayırlı kez kadirli dostlar, hedin barağıdala vaqt kulasahında sirattағы mauqtırgız, hağışı felekтерге бай саяхатқа сақырабады. Вақыт куласаһы, ул хәтирәләр баксаһы, рухияты бит хаксыһы, ижад сире, бәхет тамгаһы, ардаклы шәхестәр язмышы, тормыш кыссаһы. Бидән айрылмагыз, безнең менән бергә калыгыз. Фәрхат Ишбердин, Афарин Фәрхат. Решләп айтып куандыгызмы, юкмы? Илатты ул мине. Илатып алды. Рәхмәт һиңә, улым. Шулай итеп, карт әсәйеңде илатып алгас, илатып башланың. Рәхмәт һиңә. Рәхмәт. Был бәхетле күзәштәр шулай бит. Бәхетле, бик бәхетле. Кадерле достар, шулай итеп, бүген вакыт куласагында язмыштар сылбыр һәм безнең бүген студияда Күркәм Байрамның табы һәм аның хуҗабикәһе, Башкорт быюының батшабикәһе, кабатланмас бердән-бер Рәшидә Туйсина. Хәйрле кис, Рәшидә апай. Хәйрле кис. Ой, Аллам, шул тиклем. Бик һагындырып килдегез, оҙаҡ көттөрөп килдегез. Рәхмәт. Шул тиклем зурлайһығыҙ. Башлар әйләнеп китә. Рәхмәт һеҙгә. Ысынлап та, менә һеҙҙең ошо тапшырыуығыҙҙы мин шул тиклем яратамын. Рәхмәтлемен һеҙгә, һеҙҙең барлығыҙға, шундай матур тапшырыу апараһығыҙ. Шуға бик киләһем килә ине. Һәм етмәһә, ошо тапшырыуға шундай матур мәлдә килдем мин. Рәхмәт. Менә балаларыма бер вакыт өйдә әйтеп ултырам инде, май айында, майның баштарында, 10 майда инде. Мәйтәм, балакайлар, быел беләһегеҙ минем 77 яшем тула. 7-2. Әммә ошо 13-нче лә бар димәдем. Хәзер теге ипләп кенә Хәлил улым һорай куйды, уны тагы нәмә ул ди. Мәйтәм, уны һин хәзер дурайҙың ир уртаһына иткәнсең, һиңә әйтәм. Мөмкин. Мәйтәм, һиңә әйтергә. Атаң менән тормош башланган көн 7 май булды. Менә шул безнең осрашыу, безнең кавышыу, безнең бергә яшәү бүләге емеше менә улым ултыра, менә ейәнем ултыра. Һәм менә һез шул тиклем менә безгә байрам ясап ултырагыз, һеҙгә рәхмәт. Мең рәхмәт һеҙгә. Көндә 5 вакыт намазымда Ходай Тәгаләмә рәхмәттән башлайым, халкыма рәхмәт әйтәм, балаларыма рәхмәт әйтәм. Менә рәхмәтле яшәйем, бәхетлемен. Әлдә ошо сәнгать юлына килгәнмен. Сөнки ошо сәнгать юлында мин һәр вакыт халкыма яуаплымын. Миңә берәй нәмә мине борсый микән? Авыр күңелемдә нәмәдер өйкәп тора микән? Халкыма сыҡһа мин онотам. Мин онотам. Шул 1-2 сәғәт бидәне ултырһам да шунда онотам мин шул тиклем. Халкыма таза, матур сығырға теләйем. Һәм ысынлап та шул минең ҡайғы хәсрәтләремде лә халкым ҡабул итте, яратты. Ныҡ ауыр ваҡыттарымдан ҡотҡарҙы улар мине. Шуға рәхмәт йөҙөнән ошо көндә ошондай матур байрам һеҙ миңә бүләк итеп ултыраһығыҙ. Рәхмәт һеҙгә. Рәшидә апайда башҡорт балы, башҡорт ҡымыҙы, башҡорт ҡурайы күк, башҡорт халҡының беренен тип атарға мөмкиндер. Килешәгеҙме, Сәлүр апай? Әлбиттә, халыҡтың. Ана кем ул беҙҙең башҡорт халҡына, башҡорт милләте өсөн Рәшидә Туйсинаның йыһаны? Рәшидә апайғым, мен беҙҙең башҡорт бейеүен һәм мен башҡорт хатын-ҡыҙҙарының нәзәкәтлеген, бер кемгә күрәтмәгән йәшелеп торған шундай нәзәкәтлеген, һылыулығын сәхнәгә күрәтеп сәскә шикелле асҡан кеше. Бөтә донъя кимәлендә, бөтә ил кимәлендә.
Оға қарап, оның қолдарына, оның аяқтарына, оның қараштарына қарап, башқұрт қыздар шылай халу екен, һәм олар сынап талантлы екен деген, мен шындай стереотип дейлерін бүгінгі күнде шындай образ барлыққа келді. Біз бәлкей сақтан һәвен образдарғызға иеріп өстік. Журналда сығамы, газетала сығамы, телевизордан көрінемі, сіней Туйсин апай, Рашид апай, сәхвелі көрәк бегерек тәхевет инде. Урамда сұра тақ бүтінней байрам. Бітек үшін оның әргехінден баш емейінсә, қарамайынса, хаулашмайынса кетмей. Һәм һәзге ұсырату, ол недер өдіңдің халқыңдың ең мотор шындай көркен ұсырату. Ғорурлығын ұсырату менен бір. Шуға күрә, әлхамдулилланан рәхмәттен башланығыз, һәм шуңынан ешәйгіз. Һәдің үдігізге рәхмәт, ана шулай бүләк бола білгенегі дүсін, һәм бүләкті халыққа киріне үлеші бергенегі дүсін. Dur рәхмәт. Әнвәр оқы бері бетінде, театральныйда, әмин ансамбльда эшләп, шул бір ел эшләгәндән һоң бит Хәлилемдә дөньяга килтердек битендә. Шуннан һоң хәзер көзгеһен Әнвәр укырга китергә йөри. Шан тоттыла кайнам әйтә. Килен инде китте. Мәтәм нисек? Белгән кебек мин шул баланы шул тиклем йәлләмәй, үҙемде йәлләмәй, нык әсә һөтен менән тукландырдым. Нык тукландырдым. Хәзер кайнам шәтеп әйткәс, мәтәм тукталы. Урашларга күрһәтәйем. Сизләп бер вакытла күрһәтмән мине. Хәзер урашларга күрһәткәйнем. Һеҙҙең ул балағыҙ әле унда уға 10 айда тулмаған. Һеҙҙең балағыҙ 1 йәшлек балаға тап килә. Матур, көслө, сәләмәт. Рас ҡәйнәгеҙ әйтә икән, китегеҙ. Ҡыйын булһа ла баяғы баланы ҡалдырып киттем. Ҡалдырып киттем дә хәҙер бөтөн үҙемдең уйым, фиғилем, бөтөн булмышым менән сәхнәгә бирелдем бит инде. Хәлләгай, бана әсәйгеҙҙең һәр ваҡыт шундай тылсымлы, серле икәнен һеҙ бына нисә эштә аңлай башланығыҙ. Бына ул башҡаларға оҡшамаған. Әйтерһең, күктән төшкән бер фәрештә кеүек икәнлеген ҡасан аңланығыҙ, уйлана башланығыҙ. Бына ул менән әсәйҙең мөхәббәте ниҙән яралды икән? Дөрөҫөн әйткәндә, һаман да аңлап етмәгәнмендер әле был. Ысын әйтәм, потому что ней бит инде. Мына әсәй. Ғұмыр бойы әсәй. Ярай, шуны бына нейме. А мына инде үҙем сәхнәгә, профессиональ сәхнәгә аяҡ баҫҡас, әйме. Бейей башлағас та түгел әле. Бейеүҙәр ижад итә башлағас. Һуңынан ғына мына минең неймә аң килә башланы. Вообще, кто такая Туйсина? Русса әйткәндә, есть объекты обожания, есть объекты любви, есть объекты почитания, а есть объекты, помимо всего этого, подражания. Мына нисәмә бауындар әйме, беҙҙең бейеүселәребеҙ шул подражание тип, мына ул бір планка булып тора. Понимаете? И это объект подражания. Вот шул образға. Ул уже минең өсөн хәҙер әсәйҙә түгел. Это что-то нечто. Белмәйем, ана нисек бына башҡортса әйтергә лә. Миңә ҡалһа, бына тәбиғәт Рәшиҙә Туйсина исемле ҡыҙҙы уйләгәндә ял итмәгән. Уға бөтөн мен муллап биргән, буйһын, нәзәкәтлек, аҡыл, иҫ килгес әкиәти һылыулыҡ, Сулпан Асҡарова. Бына
шундай һылыу, ақыллы, талантлы бейусе Баймақ кыз шулай. Ошо апайдың тылсым сыры немеле екен? Бuna баға төшініп буламы? Үзең бейусе булдыра Шолпан. Баймақ болуы залыр. Бәлки шосылап та. Рәшидә апайға һоқланып қарамайынсы қарау мөмкин түгел. Мин бұл образды, менің ике образ болды бәлеке сақта, ол Рәшидә апай. Бір образ болды, икенче сақтында Сулпан Бабичева болды. Шул ике хатын арасында мин мына алла итеп күрдем уларды. Әйе. Рәшидә апай менән минең ата-әсәем таныштар ине. Мин фотографияларны караганда беренче мәртәбә күргәнем. Шунын концертларда, телевизорларда күргәндә, ошо инәй безгә килгән ине дип фотографияларда карайм. Шунда һөйләгәннәр ине. Һәм бейгәнен күрә башланым Рәшидә апайдан. Һәм иң минең беренче Рәшидә апайга һоклануым һәм уга булган табынуым дип әйтәм. Ул минең 6-7 класста қойған бейуім болды. Мен бейу алдым. Ул бейуді элек мына смотр художественной деятельности була турган бит. Шунда әзерләндергә кирәк. Бейүләрдә миңа я әсәем халайны, я апайым халайны, мына үземдә халырга туры килде һәм нимә халырга дип уйлаганда, мин нишләптер мына Рәшидә апайдың Хакмар һылуы икән белгәнем, Хакмар буенда үткәнен һөйләнеләр, мәктәптә лә һөйләнеләр бит инде. Шунда мин Рәшидә апайга һокланып, Рәшидә апайга багышлап бейү алдым. Ул тәүдә мине Хакмар һылуы тимәгән, мин аны Нуглифә көенә генә тәүдә куйгайным. Ә һуңнан без мына Юлай ага Үзенбаев менән ул бездә Баймакта эшләгән сакта бергә Ирәндек бейү ансамблендә эшләгәндә, бергә иҗат иткәндә шул көй бүләк итте Юлай ага Үзенбаев һәм бүтә булган минең Рәшидә апайга табынуым, мөхәббәтем ошо бейгә Хакмар һылуы дип атаным мин. Уның башы ла шуннан күренә, ул Хакмар буенда Рәшидә апайды күз алдыма килтереп, һыу буенда булышып, мына метод подражания дип әйтте бит инде Хәлил агай. Мына шул метод подражания менән хәрәкәттәр эшләп, мына шул бейү алынгайны. Илдар Кызгафут был бейү сәхнәле күрдеңме? Үзең башкардың репертуарында булдымы? Бу бейүде хәзер кем генә беймәй, Аллага шөкер. Кем генә башкармай, Аллага шөкер. Мин нык шатланам, хатта ситяктарда ла йөргәндә лә Хакмар һылуы дип төрле сәбийләр, бәлки аңлайдардыр дип уйлайм. Мына иң башында онытмайдар, мына шул Хакмар буенда, Рәшидә апайдың һыу буенда һыу менән уйнап утырганын, һыуга табынганын, уны башкаралар. Хәзерге көндә менә Рәшидә апай минең өчен ул нык асыш, без аның менән нык кына аралашабыз. Хәзерге көндә менә үтегез ишетеп торагыз, уның авызыннан төшмәй минең бәләкәсем, минең Хәлилем, ул шул хәтлем бөек әсә икән күренә. Моны нимә генә ярдәм һорамаһалар, нимә генә уны һорамаһаң да Хәлилем генә дип тора. Моны ысынлап та ул Рәшидә апай ысынлап та әсә, ул ысынлап та әсә, бәлки шул һөюдән дә булган талантларыннан да Хәлиләгә шундай Хәлил агай бөтен талантлы бейү куючысы һәм башкаручысы талантлы бейүсе. Үзенең стиле менән монда ниндәй матур ансамбль, театр танцы битендә ул бейү театрын эшләгән. Мин ул вакытта исләем Хәлиләгә үзем Стәрлетамакта эшләгән вакытлары булды. Һәм Хәлил агайның шундагы стиле үзенчәлекле бейүләре, уның бер бейүне дә беркем менән дә бутап булмай. Һәм ошо әсә мөхәббәтеннән
тыуған ижад балаһы мына Хәлил ағай шуғала мына шулайдыр ул Рәшидә апай мына һеҙгә лә рәхмәт, Хәлил ағай өсөн рәхмәт, үҙегеҙ өсөн рәхмәт. Әйе, Әнвәр ағайды ла, данлыҡлы Әнвәр ағай ижад итеүсе. Сулпан һүргә ҡеүәтте менә Хәлил Ҡустаның бейеү театры Стәре Тамаҡтағы ул беҙҙең Башҡортостанның мәҙәниәтендә шундай ҙур асыш дәүере булғайны. Сиктер беҙҙең егеттәрҙе шулай бейей белгәнен күрҙек беҙ. Көтөлмәгән яңылык булды был мәҙәни. Мөһиме ул ваҡытта мин белә инем Хәлил ағайды, ул урамдан йыя ине. Урамдан йыя ине. Актерға уҡыған егеттәрҙе йыйып, бейеүгә түгел, актерларға уҡыған ул йыйып, һөйләшеп, мин ҡурҡа торғайным. Хәлил ағайҙың күҙгә ҡарап ул теге образды эҙләгәнде бына ошайтып ҡурҡа. Ул ваҡытта ҡыҙҙарҙы йыймай торғайны ул. Только һөйләшеү генә бара ине ул ваҡытта. Тетрәткес шундай кадрҙар була торғайны. Мин атайым әйтәйем дә, әле ҡошлар бейей, әле атлар, ҡолондар бейей, әле аюлар бейей. Башҡорт егетләре бейей, менә ҡарағыҙ әле телевизор эргәһендә инеп китерҙәй булып ҡарай торғандар ине. Шундай матур классик бейеүҙәр менән шундай егеттәрҙе күтәрҙең. Беҙ хәҙер башҡорт бейеүенең сынтта һеҙ әйткән баяғы үр әллә ҡайҙа ҡалды. Бейеү театры. Бейеү театры барлыҡҡа килде ул. Иҫ киткес. Бейеү театрын башлағанда гел егеттәрҙең битендә. Вәс үҙебеҙҙең башҡорт ушулай итеп Рухлы егеттәр. сәсрәп ятып бейей торған. Мына ошолай бейгәс шулай бейер кәрәк. Баймаҡ. Ҡыҙҙарҙы йыйырғалар, женский составты йыйырғаны килеп, ваҡыты килеп нитте битендә, более масштабный әҫәрҙәр эшләргә, нитергә тегеләй былай. Шунан киттем культпросвет техникумына. Шунан барҙым. Иштә беләм бит инде, иштә белеп, теге анда миңә андағы преподавательдәр менән күп аралашып йөрөлдө бит инде. Шулар миңә мына Баймаҡ ҡыҙы Сулпан Аскарова бар тип. Шунан мин әйтәм, ниндәй Аскарова, потому что мин Баймаҡта кемде беләм? Бер генә Аскаровты беләм бит инде. Әйе. Начальник милиция. Мына минең атасайдың дуҫтары бит инде. Тегеләй былай барҙым, точно. Мына ҡараһам. Намын тигән ҡыҙыҡай иде. Матур. Иҫ киткес һылыу, әкиәттән килгән ҡыҙыҡай. Хәҙер еще лучше. И шунан тегеләй былай һөйләштем дә бит инде. Әйҙә, беҙгә мына ошолай женский хәҙер производить набор тип һөйләштек. Но анда Сулпан еще ирәндектә лә, помимо уҡыуынан башҡа, Баймаҡта ирәндектә лә бейеп йөрөп ята бит инде. Культпросветта занятый весь, и что-то у нас не получилось. И мына хәҙер, представляете, мына судьба. Шунда, ушла весь, если бы совпало, бейеү театрына килһә, хәҙерге көндә Сулпан Аскарова ошо кимәлдә ушулай танылған беҙҙең атаҡлы балетмейстер булыр микән? Или булмаҫ микән? Потому что анда бейеү театрына килһә, естественно, йәш кенә ҡыҙыҡайға кем рөхсәт итһен, экспериментер итергә рөхсәт бирһен бейеү һалырға? Понимаете, мына килмәүе бейеү театрына үҙенә бер ни. Сулпан, это хәҙер мынамын тигән бейеүҙәре, нейҙәре, весь үҙенең идеяларын ошо Зур масштабта. Сәхнәгә сығарып. Помимо этого, она спектакльдәрдә, нидәрдә. Понимаете, вот этого могло и не быть. Если бы, вот действительно, это на полном серьезе я говорю. Мин һеҙҙән ҡурҡтым шуға шуға. Мына.
алдыбызда ултыра біздің Фәрхәтібіз. Фәрхәт тағыла хеслі бала болып сықты. Хәзір қартатағы Әнвармен біз шол 3 айдан алып қалдық үйдібізді. Атахымнан әсәһі гастрольда. Мына ошы баланы 3 айдан мен тәрбиелеп үстірген бала. Мына бүгінгіне өдегіз көрдігіз. Башлап жіберді. Шунан алып, мына мені илатып деп ултыраға қыды. Рахмет ерге. Фәрхәттің өйден Фәрхәт шулайтып, шундай талантлы өлесәй, олаттай, һәм һич шикер атай менәсәй. Бuna несен бейутыгы, несен көйләр, инструментар, башка ойын құралдары? Мне было на самом деле интересно со стороны музыкального оформления. Вот эти все тонкости. Это тоже на самом деле очень сложно. Но почему-то в этом ковыряться, в этом нравится. Соображать, как это делается, что. И действительно, вот среди оркестра, как инструменты, в каком составе, как они правильно используются, их назначение. То есть мне это технически было очень важно. Нынче я работаю в РГИ, Республиканской гимназии интернат имени Газиза Аль-Мухаметова. Занимаюсь реставрацией и починкой музыкальных духовых инструментов. Такие вот эксперименты, вот хочу показать. Шел айбарларды эшләймен дә, короче говоря. Я уйнап күрәк әле, дәркне. Кызыгырып алып. Қарташайдың бір туған құстағы түпсөгенде. Ғаталтай Сулейманов. Понимаете? Вақытында Ғаталтай атайымды Қурайда үйретіп. Шунан неге Уфала училищеға актерлыққа, академ театрына весендіріп, мына шулатып, шунан мына атайым да Құрайсала бейусілі актер да емі. Шунан мына мен кеттім бетінде. Шунан менен келе-келе мына Фәрхәт. И шунан мына несеме, 3 поколениядан хоң, 3 буындан хоң, Ғаталтайымдың нее мына егемеші. 3 поколениядан хоң музыкант келіп сыға. Қандан көскен хәлет, шылай бет? Ие. Халил айтты, біз Фәрхәтті манамын деген бейусіні тапатып қалдырдық дейіне. Өкініс болды бары бар? Өкініс болды, потому что училищені бүткен сағында біз әсемнен бардық бітінде, выпускной нейіне. Оркестрді ұлтырдып қойдылар. Ну, анда бірәм сығып, экзаменізді өттелер өтінде. Дирижер өтетелер. Бұнда жюри ұлтыра, біз артта ұлтырадыңды. Фәрхәт сықтыла. Тәуді Абизаловканы нетті, башқарды енді. Шынан оркестрменен өденің әсәрін ішләне бетінде. И мына бір вақыт қарағақ. Теге не менен қолдары менен, башы менен де, аяғы менен де просто бейіп тұра. Қарағақ жюри емі, көлі бұлтыралы. Бәдәсен ұлтырады, все, бұл провал. Тегелер наоборот бұны не етіп, шынан экзаменің бітті бетінде, уже дипломны не бетінде. Шынан мұна өт біткен, Нұрдаутов, Құбағыш Файрат нетіп келіп бізге әсемнен бұл айтыр. Нешеп Фәрхәтті композицияға бермәнегіз деп. Бию театрда башлаганда менің иптәшім Фәрхәт ұлымдың әсәһі Рима. Ой, шәп бар болылар. Ол менің арттан Мәскәуге гитсқа оқырға кеткенде, менің арттан кетті өтінде. Шулдай матыр келенем, шул тиклем матыр пар болды. Олар көк яркер ұрса еткенде пар болманы. Хаманда yok әлі.
Рәшид апай, әнесін Хәлилді бердегі бейуге. Мына өте шул текім ауыр тұрмыш кесірәгі. Бейу сәңғатында шул текім күнсілдер. Оңыштан көбірек күнсілік бітінде. Мына Дұрыс. ел болманым ошы бала. Ой, хәзер ул елләгүнәт ул иланы мин ул барган сакта. Хәзер болай булды. Без атаһым белән гастрольдә бит. 8нче класста укыйм бит. Без гастрольдә бер вакыт безнең кайтуга әйтәләр. Моны хәле үдел әйтмәй әле курка, әйтергә курка. Шаның ни? Һеҙҙең улығыҙҙы алдык бит, йәлләп кенә тийләр йәнәһе. Шаның студияға имеш. Шаның алғандар, шан бер вакыт әйтә икән, мына баланың мына ниндәй нейлеге, тырышлыгы, шул сәхнәгә үҙен йәлеп итеү өсөн бейеп тә күрһәткән. Бер вакыт на всякий случай тип ҡурайында алған. Мына ҡурайында уйнап, бейеүендә бейтеп, ярайында әйҙә йәлләп кенә алайыҡ, ата-әсәһе гел сит илдә йөрөп тик яталар, йәлләп кенә алайыҡ дигән бала, бер вакыт барабыҙ, ҡарайбыҙ битендә, һикерә, күккә етерҙә булып эшләй. Шул тиклем музыкаль бөтөн нәмәне матур итеп эшләй, үҙе шул тиклем скромный булды. Килеп ҡарап йөрөмәгеҙ мине. Мына шулай итеп беҙгә әйтә. Шуның мин ошо хәбәрде ишеткәс, әле беренсе минең впечатление нәмә булды. Эргәмә ултыртып алдым. Илап, балаҡайым, ҡабатлама был юлды. Ҡабатлама, балам, бир һүҙеңде, бир. Илап әйтәм, һорайым, илайым. Һүҙем бирмәне. Шуның менә бүгенге көннәрдә лә күп ваҡыт ул эстән генә белгертмәлә, ҡайһы бер нәмәләргә рәнеп тә ҡуя инде. Шундай мин әйтәм инде, эй, балаҡайым, һин бит минең һүҙемде тыңламаның. Нидер кимәлдә һеҙҙең яҙмыштар оҡшаш шулай бит. Бына һеҙҙең уңышты, ғәфү итмәүселәр күп булды. Шул бейеү театрын ойоштороп та, бына уны ситкә еткән кешеләр бөгөн дә барҙар, тышманда тип әйтәйек микән. Бына шул саҡта әсәнең һиҙгер күңеле нимә тип әйтте? Ой, Нимә тип һөйләштегеҙ? мин нәмә тип кенә һөйләшәм инде. Үҙемсә, мин бит мына барып, инәлеп, мына балам шулай, үҙегеҙ күрәһегеҙ, ул шулай талант бит, нишләп һеҙ уны күрмәйһегеҙ дип әйтергә мин ғорурлығым етмәй. Ә ул көтә һымаҡ минән. Мин уны баш эйеп бара алмайым. Мин балаларыма бер ваҡытта баш эйеп һораманым, үҙемә лә баш эйеп һораманым. Минең Гаскаров ағайша өйрәтте. Бер нәмә һораны бирмә ти. Кәрәк булһа биреләр, әммә һорамаһаң бирмәйләр икән шул. Шулай. Шулай икән шул. Шуның өсөн әйтәм бит, мин балаларым шул тиклем минең ҡатмарлы юлды, ҡайһы ваҡытта хатта мына шундай бөтөн халыҡ ярата, баштан Гөлбостан, бәйет, бөтәһен дә ярата битен, күбәләкләр, бөтәһен дә нисәмә бейеү ҡалды, бер бейеүе үтмәй ҡалманы. Бөтөн бейеүләре мин баштан Гөлбостан өсөн генә мына баш эйеп, ана мәрхүм Әхмәт аға Сөлманов әйтте, шул баштан өсөн генә мин уға Салауат Юлаев премияһын биренем тине. Апарин, рас һүҙҙәр. Беренсе гимн бит. Беренсе гимн бит. Ә бәйет? Әйе, беренсе гимн. Мына дөрөҫөн әйткәндә, ул действительно ныҡ ҡыйын ул. Мына идти по стопам. Это ныҡ ҡыйын. Мына ошо, потому что ҡайҙа ғына Яза һәм ҡаза. Барып төртөлмә, бөтәһе лә. Нимә генә эштәмә, бөтәһе. Мына, конечно, мына ней. Туйсынан балаһы. Эйе. Тегеләй былай. Сколько можно вот так вот издеваться? Не то, что гафу итегеҙ, но это действительно так. Чтобы себя доказать, да, это нужно неимоверный труд. Но хәҙер шул уҡ нәмәне, хәҙер уже минең улыма күсә. Чуть что, ана ҡарт әсәһе, ана атаһы әсәһе, фәлән түгән. Ыҡта итмә, кем нимә тип әйтә, кем нимә тип өндәшә. Затлы нәҫел, талантлы тоҡом балаһы. Эйе. Хоҙайға рәхмәт тип кенә әйтергә лә, и эштәргә улым. Все. Мына ошолай булырға тейеш ул. Мына Салауат Юлаевтың да ниндә шиғырда әйтеп китә бит Салауат Юлаев, бер генә ниндә әйтеп китә. Һүҙеңә ҡеүәт итеп. Менә бейектә оса ҡыйғыр ҡош, унан бейек осор ыласым бар.
Басындан да бейік, ұса тұрған құш патшаһы ғұрур бүркіт бар дей. Һәр кемнең, һәр нәселдең, һәр буынның үҙенең шундай бейеклеге бар. Ona biz düşelmeyiz, ol orbitanan, ol imdodluktan şulay bit. Şuna göre dürüst aytayıq. Ballar ota-şeylerдің өткен қазанышын менен ортадан кетерге тиешілер. Аллаға шүкір деп. Шул вакытта олардың батқыс олардыкы була. Алдағы ынтылышта олар яңынан ите алалар. Мин істен иң қадірлі кішіме, әсәйіме үндәшәм. Әсәй, һинең тәрбияң, һинең кәңәштәрең мине тормыш юлынан һаман да алып бара. Хәзер инде мин үзем әсәймен, өләсәймен, карт өләсәймен. Һәм аңлайым. Әсәнең бәхете балаһының бәхетле булуында. Әсәй, мин бәхетле. Мин бик бәхетле кеше. Янең тыныс булһын. Әсәй. Рәшид апай, бәхетле кеше. Нинди талантлылыгыз бар, бәхетле әсәй, өләсәй, уларның күҙҙәрендә бәрәкәт, һәләт усҡыны. Етмәһә, мин пора бабушка минең 4-нче класста. Ә нисек Самира йырлай? Унда йырлау һәләт асылған. Ау балерина булам Шулай тигән. ҡәнәғәт булығыҙ. Рәшид апай, һәр ваҡыт йондоҙһоғоҙ. Өлөшөп биреү һәм өйрәтә торган остазлык, уҡытыусылыҡ та һалынған. Султан һылыу да һеҙҙән шуны әйтә бит инде. Ошол кешегә өйрәшеү, уҡыусыларға өләшеү, ул бик ҙур кешене һеҙҙе күтәрә. Әйтәк, менә Зәйнетдин, Заһир, мине уҡыусым Хәлил килеп, тағы ла уны нығыраҡ үҙенсә өйрәтеп алды бит инде. Хатта Хәлил кеүек атларға ла өйрәтеп, мына шулай. Рәшидә апай, ысынлап та уның әсәлек мына хәҙерге ваҡытта, шу һуңғы йылдарда ныҡ мына көслө уға тиклем дә булған. Шуға ул балалары тураһында ғына уйлай. Ул мына Рәшидә апайды шул яҡтан да әйткә килә. Ул Ғәзизәле Мөхәммәтов та эшләне. Рәми Ғарипов та эшләне. Шул ваҡытта ла мин аптырай торғайным. Рәшидә апайҙың мына ҡайһы бер ижад кешеләре үҙҙәренең сәнғәт юлын, сәхнәлә сығышын ябалар да, и булды бит инде шуның менән. Ә мына Рәшидә апай ул яҡтан уға шул хәтлем көс уға бирелде, ул балалар менән эшләү. Ул һәр береһенә бирелмәй бит ул. Мына мин үҙемде балалар менән эшләү күҙ алдыма ла килтермәйем. Күпме түземлек кәрәк, тағыллык кәрәк, сабырлык кәрәк. Шул хәтлем ихлас эшләне ул. Уның тәүге йылдары эшләгәндәрен мин иҫләйем. Мына балаларымды күрһәтәм, күрһәтәм дип, шул балаларға ҡарайым да, ой, Аллам, быларҙы сәхнәгә нисек сығарырға икән дип уйлай торғайным. Бер-ике йыл шул хәтлеп гөрләп китте ансамбль. Унда фольклорында күрһәтәләр, унда бейеүендә күрһәтәләр, Хәлил ағайҙың да ҡулында күренгәйне. Ә ниндәй унда матур ҡыҙҙар, егеттәр, хәҙер мына Зәйнетдинды ла әйттегеҙ. Әйе, матур ҡыҙҙар, егеттәр сәхнәлә булмаһалар да, улар ҡайҙа сығыш яһайҙар, улар күренә һәм мына ошо уларға сәнғәткә һөйөүҙе Рәшидә апай уятҡан тип уйлайым. Сөнки ул ысын күңелдән, ысын йөрәге менән биреп эшләгән уҡытыусы булып булды шул ваҡытта. Зауыҡлы кисәләрҙә ҡатнаша торғайнылар менә беренсе мәктәп-интернаттың балалары. Мәктәптең балалары Рәшид апай килә торған көндө, түңәрәк эшләгән көндө, ҡапҡа төбөнә барып торалар, уны ҡаршы алалар, алып килеп гөр бер төркөм килеп инәләр, шунда бергә ҡуша сисенеп килеп уйнайлар да, кире ҡапҡа төбөнә тарып барып оҙатып ҡалалар апайҙы. Шул тиклем менә шуңа хәтлем сәкерләшеп хәл әйтә инде. Хәлләрен һөйләләр, серләрен һөйләләр, киемнәрен һөйләләр, бейеүҙәрен һөйләләр. Менә шулай эш бара инде. Аҙаҡтар мына гимназияның ҙур матур шундай презентация кисәләре була торғайны. Апай үҙе төшөп китеп бейей урталарында. Түҙмәй. Бар ул һеҙҙә Улар шунда өйөрөп бейей. Беҙҙең бөтә фильмдарҙа баралар. Шала эшләйін улалар менән. Иҫләйем. Соң улар бер ярышҡа бар булһалар, өйөмә алып ҡайтып, ашатам, эсерәм, кейемдәрен кейеп күрһәтәм, уларҙы тәрбиәләйем бөтә яҡтан да.
Рәшидә апайдың өйендә булганы юк. Ул музейга рәхим итеп барып бөтәгедә инеп сыгыз дип әйткән килә. Ысынлап та ул Рәшидә апайдың бүлмәһе, унда инһәң, унда мына сумып инһәң музейдагы кебек. Унда шул хәтлем тарихтан башка Рәшидә апайдың анда үзенең кул эшләре, уның бүләктәре, ул матур гына итеп бүлмәһен үзе менә ошайтып кына тота ул. Матур гына бүлмәһен унда мына сыгарды Рәшидә апай. Улым армияла сакта, мана шул тиклем ул ошайтып кына ултырһала, хореограф, үзе шәп бит инде. Армияла сакта минең туган көннәремә мына ошлайтып, мына янәһе был мин, янәһе был атаһы, ну үденә күбрәк охшаган. Шуның элек бит инде мына теге гороскоп, мин бүлдердем мине. Юк. Гороскоп дигән нәмә яңа гына сыгып килә. Бер вакыт йондыз нәмә, бер вакыт улым, ошкы ук мин Йылкы йылында туамын, икенсенән телец. Мына ошны алып кайтып миңа бүләк итте. Кайдан уның менән нинди үзенең кулдары менән армияла. Мин кара. Бына нинди һәләтле бала үтергән хәзер Рәшидә апай. Шулай. Потом дип кенә үстердем уларны. Мин уларны бәләкәйдән шәхес итеп үстердем. Бәләкәйдә мына ултыра улым. Шәхес итеп карайын мин бәләкәйдән генә уларды. Мин үзем улар өчен Рәшидә апай, һәд үзегез менә япай катыгыз шедевр, авылыгыз өстә шедевр. Шулай. Фәрхат менән берне неткәнек. Проект. Аның көйләдер. Вес. Караха калды сыгарырга. Ул биюгенә түгел, ул бер хореографический күренеш. И не классический, не балетный, а именно үзебезнең менә башкорт халкына хас булган, үзебезнең менә халык пластикаһы менән, лексикаһы менән менә шундый бик именно әлеге менә осырда бик кәрәк нидер дип уйлайм. Рәшидә апай безнең регионда шундый эталон бәюсе, башкорт халкының кумарткы битендә мен Үзбәкстанда булганда Тамара ханымдың яшәгән йортын, уның һарайын, дворецын күреп исем киткәнем. Шул Мәскәүдә Мәхмүд Исәнбаевтың 3 катлы йортын күреп менә ябай гына нинди бай кешеләр, менә уларның халык яраткан, кабул иткән һәм рәхмәтен әйтә белгән. Без Рәшидә апай һаман да үзенең ызаны үзе яра, үзенең хәләл көсе менән, үзенең ошо Хәлил улы менән. Рәшидә апай Хәлилләр бәләкәй генә саңда 2 бүлмә биргәннәр 75-нче елда. Һаман шунда. Башкалар туп тиберлек, футбол уйнайбыз, безгә шунда йорт бирделәр диләр. Ә мин ярай, Аллага шөкер. Аллага шөкер әйсеннәтә. Халкымның һөюе менән яшәйм. Кулдарыгызның кудрәте бар һәм бүген бездә искиткеч шул тиклем матур әйберләр бына булар да тарихи кумарткалар һәм һезнең рухты, һезнең таланты байтусы яктыртусы мөгъҗизә. Әйтеп үтегез буларды. Беләһегезме? Без бит биюселәр, безнең эшебез нык каты, шулай гына теге ултырһак та безнең эшебез нык авыр. Безнең бит шахтер эше менән безне бергә тиңләйдәр. Шуннан соң 20 ел эшләгәндән соң минең филармониялә ансамбльдән скрипканы биткән кашмавы бар иде. Кашмау миңа нык килеште, чөнки мен шул кашмауды кигәс, булай да мин тыйнак кына хатын кызыкай, кашмау кигәс, үзем әйтелгән гомер буе әйтелгән кыз шикелле генә килеп сыгам бит инде. Шуга теге тормышымда ла шуга тап килергә. Сафлык әйем. Шуннан соң хәзер 20 ел эшләгәндән соң шул кашмауларымды тапшырдым. Мин үземә төннәр буе ултырып ошо кашмауды тектем. Мына карагыдал, онда мына борынгы карал нәмә диләр әле. Диңгез төбендәге башкорттан. Диңгез төбендәге гарәбәләр бит. Мына шулардан, мына булар корт башлар, мына булар мына күрәгезме? Сылтырап кына торалар. Мына ошуны миңа берәү дә әйтмәне. Рәшидә бер хуҗа әйтмәне. Рәшидә матур бейин бит, һин хавырда бейин димәй. Юк.
Мына Ходай Тәгалә менә шулай һин туганһың, һин бие, һин халкыңа тәгаенләнгән динләр. Һәм ошулай итеп мына мин үземнең күз нурларым менән тегеп утырган әсәрем менән мына хәзер 60 елга якын диеп йөрим. Аллаға шөкер. Аллаға шөкер. Мына карагыз әле монда безнең biz Ходай Тәгаләмнең гарәпчә язылган мына амулет, нәмә була әле? Бөтә күгәрәк, мына унда шугала мына имена мен Алла бирһә ситилләрдән матур итеп кайтырган насип булһын дип мына шайтылган мына унда мына язылган дисеп мына борынгы язылганнар мына алтынлы язылган. Булар Парижда ла күргән тимәк, бөтә дөньяны күргән шулай бит инде. Бөтә дөньяны күрделәр булар. Өйдә генә тотмай, мин шәхси үземнең Алла бирһә музеемда мына бергәләшеп булдырырга тырышайк. Мин иң матур әйберләрне үзем һау сәламәт сагымда үзем тапшырырга теләйм. Һәм әлбәттә Баймактагы шундый хәлле кешеләр бар, сәнгать яраткан Рәшит Уйсынны алия күргән кешеләр ярдәм итәрләр. Һәм әлбәттә безнең Башкортстан халкының хөкүмәтенең булбулысылар. Тере сагында кадерләргә рәхмәтләрем. Сулпан, бына ошларны күргәс, минең күзләрдә Заһидә бәй әлбәттә. Искиткес Башкорт быюының бер гүзәл атып ташы бит инде. Бына ни өчен ошо быю һәм итеқыз бүген дә менә бездә бурсы икән. Ни өчен тап ошо Заһидә итеқызны караган сакта аяугара батып карарга килә. Бына уның тылсымы бәйле бит инде ошо Ханбикәгә. Ысынлап та ул бейеүҙәр, ете-ҡыҙ, Заһиҙә, улар беҙҙең алтын фондҡа кергән генә түгел, ә улар беҙҙең визитный карточка тиҙәр бит инде. Халыҡ йырҙарына беҙ нисек табынабыҙ, халыҡ йырҙарҙы нисек беҙ күтәрәбеҙ, хәҙергә менә ваҡытта шул уҡ мына ошо ике бейеүгә беҙ уны бер нисек тә ни боҙа алмайбыҙ, хаҡыбыҙ ҙа юҡ, һәм беҙ ул бейеүҙәргә ҡарайбыҙ ҙур ихтирам менән. Һәм һәйкәлгә кеүек, ысынлап та һәйкәлгә, сөнки иң беренсенә менә Заһидәне алайыҡ бит инде. Бейеүҙең, йырҙың беренсе башҡарыусыһынан уның бейеүҙең, йырҙың яҙмышы күренә бит инде. Шул уҡ ваҡытта мына Хоҙай Тәғәлә үҙе мына Фәйзәт Гамичҡа шунда биргәндер, Рәшиҙә апайға шул бейеүҙе һалырға һәм ошо кимәлгә сәхнәгә сығарырға. Ҡай ваҡыт миңә лә киләләр ине, Заһидәне өйрәтегеҙ әле тип. Мин әйтәм, мына Рәшиҙә апайға барығыҙ. Иҫән һау саҡта булғанда Рәшиҙә апайға барығыҙ, өйрәтһен. Мына мин үҙем дә ғүмеремдә бер ҡасан да ҙур сәхнәгә ҡыйманым сығырға Заһиҙә менән. Сөнки уның үҙенең үҙенсәлеге бар. Үҙенең һәр бер бармаҡтың, һәр бер ҡараштың, һәр бер аяҡтың баҫышының үҙенең бер төрө бар. Уны Рәшиҙә апай ғына белә. Бейеүҙең Эталоны булырға тейеш. Ул Рәшиҙә апай нисек бәлки ул, белмәйем, бәлки ул үҙенә тапҡандыр, ул миңә әйткәйне тапҡан, киленемә лә өйрәттем тип әйтте ул әйе. Бәлки тағы ла берәй йәшерәк ҡыҙыҡай табылыр, шул дөрөҫ башҡарғанын. Ошолай беҙҙең һәйкәл булған бейеүҙәр, улар дөрөҫ беҙҙең быуынға еткерергә тейешбеҙ тип уйлайым. Шул уҡ мына ете ҡыҙҙы ла башҡарған, мына ул ете ҡыҙҙы өҫтөндә госансамбль эшләгәндә, беҙҙең бейеү ансамбле, улар бит шул хәтлем ул бейеүгә ҡарайҙар дөрөҫ бейеһендәр өсөн. Нисек бар шулай, бер нимәһен дә үҙгәртмәйенсә, көйөндә үҙгәртмәйенсә, хәрәкәттәрҙе үҙгәртмәйенсә, ул шулай ҡалырға тейеш. Улар ысынлап та, мына һәр бер халыҡтың ул нәмәһе юҡтыр, мына беҙҙең халҡыбыҙ, беҙҙең мәҙәниәтебеҙ шуның менән бәхетле, беҙҙең шундай бейеүҙәребеҙ бар. Халыҡ көйҙәребеҙ, халыҡ йырҙарыбыҙ бар. Быуынға еткерерлек, ҡалырлыҡ. Мин әйе һаҡларлыҡ. Һәм мин уйлайым, шулай ваҡыты килеп еткәс, бер нисә 100 йылданмы, 200 йылданмы, китаптарҙамы, бәлки унда гаджеттар ғына булырҙар, китаптар булмаҫ. Беҙ мына Башҡортостан культураһын уҡыталар бит инде мәктәптә. Уҡыған ваҡытта ла шунда беҙ башҡорт халыҡ йыры тейбеҙ бит инде, халыҡ көйө. Бәлки Заһиҙә менән ете ҡыҙ ҙа башҡорт халыҡ бейеүе тип авторын да бәлки оноторҙар, онотормаҫҡа кәрәктер. Но улар ысынлап та беҙҙең образды, беҙҙең башҡорт ҡыҙҙарының образын күтәргән, күрһәткән ике шул хәтлем матур дөрөҫ бейеү.
Менә мин бер-ике ел элек Сыңгыд авылында булырга тура килде. Анда бик матур фольклор ансамбле бар. Авылның агынеләре йылы миндәме. Һәм аларның бөтен телләрендә менә үзләренең ягының кешеләре белән горурлану. Хусейн Әхмәтов булһынмы ул, Нур Әсфәндияров төгиләр, һәм әлбәттә Рәшид апай Туйсинаны. Аларда бер шундый тау бар икән. Эшем күпме, эш күбәер, эш барыш, эш дигән тау инде, эш менән бәйле. Олар әйтәләр, Рәшидә кайтһа, ошо тауга карыйда, ошо тауга карап эшләре исемә төшә дип әйтә. Чөнки эше күп. Шуны бик ялы һөйләйләр. Сафта һезнең музейыгызда ошо туган як менән бәйле булырга тиеш. Һезнең ошо тамырларыгыз. Мин уйлайм, или Баймакта шу музейді булдырга теләйм, менә ярдәм итһәләр инде. Хикән яшемә. Менә буларды исрафламай гына бер урынга гына тапшырам килә. Улпатлык бутаганы атлап ингән сакта нимә кисерәләр Рәшид апай? Бына һискәнәһегез, муйланһагызмы һәм дөрес эшләнемме? Был бейде һайлау минең язмышым булмыш дигән үкенеч бармы, юкмы? Әле горурлыкмы? Горурлык бар. Сөнки ысынлап та менә уйлайм да, менә әле мин намаздамын, әле менә ураза тотып йөрим бит инде. Буны мин шаярып эшләмәйм. Менә кайвакта мине йәлләп тә, нәмәйин шулай дип ызгылап йөрисең, асыгып алай дип булай. Мин рәхмәтем өсөн Ходай Тәгаләмә табынамын. Әлдә мин там ошо бию юлына сыккан килгәнмен. Сөнки ошо бию аша бит инде күпме yer-һау күрдем. Күрүгенә түгел, халкымның матурлыгын. Мин ошо биюдың халкыбызның теге бию аша уның матур күңелен, уның теге булмышын, уның теге шундай теге инсафлылыгын, теге ишара аша гына, кәүдә кыланыш аша, теге хәрәкәт аша. Менә бер вакыт шул ситкә сыккан сакта, Физил Гамыштан һорайм да, асы бигрәктә фестивальгә барган сакта, Физил Гамыш, әйтегез әле, мин нәмә дип менә ошо безнең биюләрне тасвирларга тиешмен димендә, шуны беләм Рәшидә ди. Безнең биюдә мин хәзер үзем карайым бит инде, төрлечә уйлап карайм, алайтам. В нашем танце апоэтизирован труд. Ысынлап та менә шигырь язган шикелле менә кымыз итәм, исәһен, уның тәмлелеген башың әйләнеп китте. Калай миңа рәхәт, калай шундай матур туган илемдә яшәп яттым. Менә мин бит шул бию аша һөйләйм мин кайдан. Менә шулай күп осракта был шул тиклем матур бер күренеш булды. Шул ил кайда икән? Үзенең беренче сафлыгын югалтмаган ил кайда икән? Хочется съездить на Урал и посмотреть, из какой среды выросла эта национальная культура. Шундай хүзләр менән мине гел тәбрикләй торганнар. Без алкышлайбыз кыз күңелдән һәм алкышлайбыз. Һәм һәр вакыт шулай хымгыл, зифа буйлы, талантлы, кабатланмас, хыллы, мехрибанлы, шәфкатьле, һәләтле, абруй дәрәҗәле башкорт хатын-кыз өлкәһе итәлеп калыгыз. Изге сәй, өлесәй, бәхетле партсәй. Һәм әлбәттә башкорт халкының их киткес йондызлы кызы. Рәхмәт сезгә. Менә безнең бүгенге очрашу да ул менән очрашу язмыш бүләге. Рәхмәт сезгә. Ой, рәхмәт. Әлдә һез барыгыз, әлдә башкортмын, әлдә ошо Башкортстанда туганмын. Барбер без халыкты күтәрә беләбез икән. Сезгә рәхмәт, халкыма рәхмәт.